Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah dan taufik. Mudah-mudahan kita sentiasa dikurniakan Allah hidayah dan taufik. Sidang pendengar yang dimuliakan, kuliah Masjid Abidin pada malam ini ingin menjelaskan kalam hikmat Syekh Ahmad Ibn Athaillah Al-Iskandari yang ke-12 berkait persoalan khalwat. Sudah dijelaskan pada kuliah-kuliah yang lalu tentang maksud khalwat ini, dan demikian juga mengenai dalil-dalil pensyariatannya. Yang kalau dapat saya simpulkan bahawa Nabi SAW sendiri pernah melakukan khalwat di permulaan wahyu. Sekalipun pada waktu itu ayat Iqra masih belum lagi diturunkan, yang menandai permulaannya kerasulan Nabi Muhammad SAW. Dengan merujuk kepada riwayat Aisyah bahawa wahyu sudah pun datang sebelum dari itu dalam bentuk mimpi-mimpi yang benar, dan perbuatan Nabi menyendiri adalah berlaku setelah itu. Maka kerana itu sebahagian ulama menjadikan perbuatan Nabi berkhalwat di Gua Hira sebagai suatu perbuatan yang terjadi dalam period wahyu, dan ini masalah khilafiyah di kalangan ulama. Walau apapun, perbuatan Nabi menyendiri itu ternyata diteruskan oleh baginda. Diteruskan oleh baginda dalam bentuk apa yang dinamakan oleh fuqaha ahli fiqh sebagai i'tikaf. Sekalipun fuqaha ini ahli hukum menyebutnya sebagai i'tikaf dan menyatakan hukum-hukum yang berkait dengannya, namun secara praktikalnya, secara amalinya, apa yang dibuat oleh Nabi ketika i'tikaf adalah serupa dari banyak sudut dengan khalwat yang pernah dilakukan di Gua Hira dulu, dengan beberapa perkara yang merupakan ciri-ciri khas bagi khalwat, mempunyai banyak persamaan. Maka kerana itu berkata sebahagian ulama, khalwat Nabi adalah i'tikaf Nabi pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan adalah merupakan sama dengan i'tikaf, sama dengan khalwat yang dilakukan oleh ahli tasawuf. Jadi demikianlah dalil-dalil yang dapat dirujuk mengenai perbuatan Nabi yang dijadikan sebagai syariat, sebagai dalil kepada amalan khalwat ini. Cuma ingin saya menjelaskan sedikit di sini tentang perbezaan antara 3 istilah. I'tikaf selalunya merujuk kepada seseorang yang duduk di masjid, sama ada secara menyendiri atau secara ramai-ramai, tak kira. Dia duduk di masjid dengan niat i'tikaf, maka itulah yang kita faham mengenai i'tikaf.
Adapun uzlah, yaitu menyendiri daripada orang ramai. Kadang-kadang menyendirinya itu tidak dilakukan apa-apa, semata-mata menyendiri untuk menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang barangkali dikira mengganggu dan sebagainya. Adapun khalwat, menyendiri bukan saja badannya, tapi hatinya juga difokuskan kepada ingatan terhadap Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Maka dari sisi ini, khalwat ternyata lebih khusus daripada uzlah. Uzlah hanya menyendiri tubuh badannya saja. Badannya saja menjauhkan diri daripada manusia. Sedangkan hatinya belum tentu. Adapun khalwat bukan saja badan, tetapi hatinya juga menyendiri daripada manusia dan sebagainya. Maka itulah yang dapat dijelaskan mengenai istilah khalwat yang ingin dijelaskan oleh Syekh di sini. Cuma beberapa perkara yang barangkali baik untuk menjadi renungan kita. Dalam kalam hikmat ini, Syekh Ibn Atha menyatakan bahawa khalwat itu sangat berfungsi dalam menyucikan hati manusia. Perbuatan khalwat ini sesuatu yang sangat bermanfaat untuk menyucikan hati. Maka kerana itu dia dilaksanakan oleh Nabi SAW di era kerasulannya, seperti yang saya jelaskan, dalam bentuk intikaf. Yang namanya intikaf, perbuatannya adalah khalwat dari sisi ahli tasawuf, pada pandangan ulama ahli tasawuf. Jadi ternyata perbuatan ini dilihat sangat bermanfaat untuk menyucikan hati. Namun kalau tidak dijelaskan dengan baik, selalu saja timbul tomahan-tomahan, sangkaan-sangkaan yang bukan-bukan daripada orang-orang yang tidak melaksanakannya atau tidak menyukainya. Maka antara suara-suara yang kedengaran, yang merupakan ulasan-ulasan yang kurang senang didengar mengenai persoalan ini, banyak antaranya, inilah tasawuf, ajak orang duk lari jauh daripada orang, tinggal orang ramai. Ini antara suara-suara yang selalu kedengaran. Ini antara ajaran utama dia, khalwat, menjauhkan diri daripada manusia, yakni bersikap negatif terhadap permasalahan hidup, tambah menerima kenyataan, lari, bawa mengasingkan diri, tambah ambil tanggungjawab. Inilah antara perkara-perkara yang selalu dijelaskan, dinyatakan oleh pihak-pihak tertentu dalam persoalan ini. Hakikatnya bagaimana? Perlu kita fahami dulu bagaimana status amalan ini dalam tasawuf. Ternyata khalwat itu adalah amalan yang dilakukan dalam tempoh-tempoh tertentu saja, bukan sepanjang masa. Sebagaimana Nabi melaksanakannya pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan, yang ini diketahui secara umum. Maka demikian juga hal ini dipraktis, diamalkan di kalangan ahli-ahli rohani yang berusaha untuk menyucikan hati. Mereka menjadikannya sebagai amalan-amalan yang berkala. Tujuannya untuk menyucikan. Bandingan yang mudah untuk itu, orang yang kalau kita dah letak dia dalam ward hospital, dah jadi mana makan ubat dia tu. Duduk luar, tak jaga batang, makan belaka, anggoh belaka. Sakit gatal ikan ya bahang, ayam pun bahang, sebi bahang. Kau makan ubat 2-3 pautis, sehari pautis, jadi apa? Begitulah bandingannya. Dikala hati kita kusut, jiwa manusia ini, iman manusia ini, kalau dibiarkan, dia akan melemah. Kalau dibiarkan, dia bukan macam sesuatu yang keras, statik begitu, tidak. Macam baju, dia boleh lusuh kalau dibiarkan.
Kalau dibiarkan, dia akan jadi lemah. Maka kerana itu Nabi berpesan. Kepada siapa pesan Nabi? Kepada para sahabat yang sudah ternyata kuat iman. Masih dipesan oleh Nabi berkait dengan persoalan ini. Bila saya membuat kenyataan, iman itu dia tidak statik. Dia boleh jadi lemah, boleh jadi naik turun ni. Hakikat ini sudah diakui oleh para ulama usuluddin sendiri. Cuma ingin saya perkuatkan bahawa Nabi pernah berpesan kepada sahabat yang semua orang tahu imannya mengatasi iman mukmin yang lain. Tidak ada martabat yang mengatasi martabat sahabat Nabi Muhammad SAW dari segi kemuliaan dan pelbagai sudut-sudut yang lain lagi, pelbagai sudut lain lagi. Tapi Nabi sekalipun sahabat seperti itu kedudukannya, amalannya, keyakinannya, imannya masih dipesan oleh Nabi. Pesan apa? Jadidu imanakum, baharui imanmu. Sahabat, orang yang dekat dengan Nabi masih disuruh melakukan perkara ini. Perbaiki, perbaharui. Kenapa? Kerana iman ini kalau dibiarkan, tidak disuburkan, dia akan jadi lemah, malap dengan sendirinya. Maka sebab itu Nabi berpesan, jadidu, perbaiki, perbaharui, sirami, suburkan dia. Lalu sahabat bertanya, kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Bagaimana caranya untuk memperbaharui tajdid iman ini ya Rasulullah? Sahabat bertanya. Jadi pertanyaan sahabat ini menjurus kepada manhaj, metod. Bagaimana? Sahabat tak tanya tentang apa benda perkara baru yang perlu kami percayai, tidak. Berarti sahabat memahami benar pesan Nabi ini. Bila Nabi beritahu perbaharui tajdid iman, apakah berarti kena belajar kitab baru? Kena tambah ilmu baru yang sebelum ni kita tak pegang, kita tak percaya, tiba-tiba ada benda baru yang perlu kita percaya? Seperti itu kah? Tidak. Maka pertanyaan sahabat menjelaskan kita. Sahabat bertanya tentang metodnya, manhajnya. Kaifa, perkataan kaifa bagaimana? Berarti menjurus kepada manhaj, caranya. Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Bagaimana cara untuk tajdid iman? Lalu dijelaskan oleh Nabi dengan diberikan kekunci besar, dan inilah yang ditanam dengan teguh dalam pelajaran ilmu tasawuf. Bikasrati qawli la ilaha illallah. Berdasarkan riwayat ini, ada riwayat yang lain dalam aksiru min qawli la ilaha illallah. Maksudnya serupa, yakni dengan memperbanyakkan apa? Menyebut. Apa disebut? Itulah kekunci zikir. Berarti memperbanyakkan zikir. Zikir apa? Zikir kalimat iman, kalimat tauhid, kalimat taqwa, la ilaha illallah. Jadi diperbanyakkan. Apa arti diperbanyakkan? Diperkukuhkan, diperdalamkan ke dalam hati dengan cara dizikirkannya, disebut-sebut namanya, dihayati, dirasai, dibuka rahsianya. Iaitu kalimat tauhid la ilaha illallah. Jadi ini keadaan iman. Boleh berubah, boleh berkurang, boleh bertambah. Lalu kalau manusia tidak berusaha untuk memperbaikinya, pasti dia akan lusuh, lemah keyakinan. Maka salah satu perkara yang boleh membina keimanan ini menurut manhaj tasawuf adalah melaksanakan khulwah ini untuk menyucikan hati. Jadi ternyata dia adalah amalan yang berkala, waktu-waktu tertentu, bukan sepanjang hayat. Sepertilah yang saya katakan tadi, bagi orang yang tidak istiqamah, bagi orang yang sakit tapi tidak terjaga dirinya itu daripada sumber-sumber penyakit, ubat-ubatan tidak dimakan dengan baik, dia perlu waktu khusus kena masuk ubat. Kena jaga betul. Batang dia makan ubat ikut masa dia. Beberapa ketika baru dia sembuh. Maka demikianlah hati manusia itu
Kalau pada waktu-waktu kesibukan barangkali tidak terfokus kita, tidak terjaga kita, maka perlu beberapa ketika orang menjalani rawatan secara khusus, maka itulah yang dinamakan sebagai khulwah. Jadi petunjuknya Nabi sendiri melakukan. Seolahnya mengesyorkan umat ini supaya, dan ini bukan satu kewajipan, tapi ditunjukkan oleh Nabi sebagai sesuatu yang boleh membantu untuk membina jiwa, membuang kekusutannya. Sebab itu, kalau kita hanya menumpukan perhatian kepada membina ilmu, memberikan informasi dan pengetahuan, dalam keadaan kita mengabaikan dan membiarkan pembinaan jiwa, apa yang akan berlaku? Berlaku ketidakseimbangan antara intelektual dengan spiritual. Akan berlaku. Nilai intelektualnya sangat tinggi, spiritualnya down, jatuh. Lalu apa kesannya? Muncullah watak-watak manusia yang cerdik, pintar, tapi buruk akhlak dan perangainya. Tidak ada adab. Akan timbul ini, penyakit-penyakit ini. Pintar, jenius otaknya, tahu itu, tahu ini, jiwanya merosot. Kecerdikan digunakan pakai untuk menipu manusia, untuk melakukan keburukan dan kejahatan. Ini akan berlaku kalau hal-hal seperti ini tidak diberikan keutamaan, hanya difokuskan kepada membina informasi, memberi maklumat, tapi diabaikan hal-hal spiritual ini. Itulah yang akan berlaku. Hatta ulama, jangan sangka ulama memiliki ilmu baik dari segi memiliki ilmu tentang keagamannya, tapi perangai ada tu lagi, kena tengok juga. Kadang-kadang ulama je banyak penyakit. Nauzubillahi min zalik. Saya tak kata kau orang lah, kita tahu kat diri kita ni, kita tahulah. Jadi memiliki ilmu tentang agama belum tentu memiliki jiwa yang baik, belum tentu. Perlu kepada prosesnya. Sebagaimana Nabi membina semua ini, ilmunya diberi. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli. Dalam satu ayat Allah Ta'ala menjelaskan tentang tugas-tugas kerasulannya. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Yatlu alaihim ayati, membacakan kepada mereka ini ayat-ayatnya. Fokus kepada informasi, maklumat, diberikan pengetahuan tentang hukum-hukum dan segala macam perkara-perkara lain. Tapi disebut secara khusus wa yuzakkihim, dan Nabi juga menyucikan jiwa mereka itu. Inilah fokus kepada spiritual, pembinaan spiritualnya. Jadi salah satu daripada solusi yang diberikan perhatian oleh para ulama ahli tasawuf dalam membina jiwa manusia, yakni mengamalkan ini, menyendiri seketika untuk menyucikan hati. Sepertilah orang masuk ubat sekejap untuk fokus kepada rawatan hatinya, untuk fokus kepada rawatan, jaga ubat, jaga itu, supaya cepat sembuh penyakitnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan teman yang tidak baik bagaikan tukang besi yang membakar besi. Jika engkau tidak terbakar oleh percikan apinya, maka terkena bau busuknya. Yang mensyarahkan kalam hikmat ini mendatangkan hadis dalam mensyarahkan kalam hikmat ini. Ternyata apa yang difokuskan oleh beliau adalah uzlahnya, menjauhkan diri daripada orang ramai, terutamanya orang-orang yang boleh merosakkan kita. Cuma ada satu perkara yang ingin saya highlightkan di sini supaya perkaranya menjadi jelas. Ada setengah orang ahli ibadah, ahli suluk, dia menyendiri bertujuan untuk menyelamatkan daripada terkena penyakit-penyakit manusia seperti yang disebut dalam hadis ini. Sebenarnya cara itu cara orang sakit.
cara orang sombong, menyendiri dengan tujuan supaya tak terkena kejahatan orang. Ini sebenarnya watak seorang yang sombong. Yang sebenarnya bagaimana? Kita menjauhkan diri daripada orang supaya kejahatan kita tidak mengenai orang lain. Itulah dasar khalwat ahli tasawuf yang benar. Kalau dia menyendiri atas dasar orang lain jahat-jahat supaya terselamat dari kejahatan orang, berarti dia rasa dia baik. Rupa-rupanya orang ini tertipu, na'udzubillahi min zalik. Yang benar tidak. Dia menyendiri bukan apa? Supaya kejahatan dia itu tidak mengenai orang lain. Sekalipun yang realitinya terbalik. Sekalipun begitu. Tapi keadaan khalwatnya biar begitu. Supaya dia ini tidak menyakitkan orang. Supaya kejahatannya itu tidak mengenai orang. Inilah dasar orang yang tawaduk dan inilah yang dikehendaki. Jadi apa yang disebut dalam riwayat hadis ini mengenai uzlah berkait dengan persahabatan, pergaulan yang boleh merosakkan. Lalu Nabi membuat satu perbandingan. Di sini yang disebut di sini diterjemah hanya sebahagian dari hadisnya. Yaitu Nabi membandingkan bersahabat dengan orang-orang yang buruk, orang yang rosak perangainya. Samalah seperti kita mendekati tukang besi. Tukang besi ni, kalau kita duduk dekat dengan dia, kalau tidak terkena percikan apinya itu yang boleh membakar sebahagian dari pakaian kita, paling kurang bau hapok tu siapa agak kita. Kalau tak kena api pun hapok pun siapa. Bau busuk. Apa ni kita tahulah tempat orang buat besi ni hangitnya dengan besinya, bukan dengan besi saja, dengan tuang-tuangnya sekali. Akan sampai kepada kita juga. Tapi dalam riwayat yang sama Nabi menjelaskan pula tentang bersahabat dengan orang-orang yang baik. Seumpama kita mendekati penjual minyak atar, hamilul misk. Itulah bandingan yang dibuat oleh Nabi bila kita bergaul dengan orang yang baik. Yaitu kalau kita tidak mendapat minyak atar darinya, sama ada diberi, penjual itu beri secara percuma kepada kita, atau kita membelinya, kita mendapat minyak itu. Kalau itu pun tidak, paling kurang baunya kita dapat. Duduk dekat dengan dia itu, bau minyak atar dia itu. Maka demikianlah hadis Nabi menjelaskan kesan persahabatan. Kalau dengan orang yang baik, pasti kita akan terkesan dengannya. Dengan orang yang buruk, begitu juga akan terkesan dengannya, terpengaruh dengannya. Tuan-tuan boleh uji ini pada budak-budak, tapi jangan jadikan budak-budak sebagai mangsa ujian ini. Tapi kelihatan budak-budak kalau bergaul dengan orang yang dah sihat sikit perangai, dah dalam seminggu bubuh perangai dia. Bukan budak-budak, orang tua pun kena juga. Kalau tak percaya boleh cuba. Kecuali yang istiqamah jiwanya, yang kuat personalitinya, dia tidak terpengaruh, bahkan boleh mempengaruhi. Tapi kebanyakan orang tidak memiliki jiwa sekuat itu. Banyak yang terpengaruh daripada mempengaruhi. Tuan-tuan tak payah tengok jauh. Tuan-tuan tengok seseorang yang berapat dengan seseorang dan cenderung minat kepadanya. Tuan-tuan tengok watak dia, cara dia jalan pun lain tu. Ada kaitan dah. Tengok dia rapat dengan siapa dia. Tengok gaya dia buah, gaya dia jalan, berubah nampak. Terkait dengan orang yang dia rapat dengan dia tu. Watak dia tu. Kalau kena orang yang tidak dampingi itu yang baik, terpengaruh yang baik, alhamdulillah. Tapi bagaimana kalau terpengaruh dengan orang yang buruk perangainya? Ini. Jadi berkait dengan uzlah ini, menyendiri daripada orang ramai, ternyata salah satu faktornya ini untuk mengelak daripada terpengaruh dengan hal-hal yang buruk akibat dari pergaulan. Dan ternyata dalam tasawuf dia adalah amalan yang berkala. Allah mewahyukan kepada Nabi Musa alaihi salam, hai putra Imran, waspadalah selalu
Dan pilihlah untuk dirimu teman, yakni sahabat. Dan tiap-tiap teman, kawan, yakni kawan tidak membantumu untuk berbuat taat yang dibakti kepadaku, maka ia adalah musuhmu. Yani siapa saja orang yang kita dampingi, sahabat kita yang tidak membantu kita, tidak menambahkan kebaikan kita, maka itu sebenarnya bukan kawan. Bukan kawan sebenarnya. Dia adalah musuh. Kenapa? Kerana merosakkan. Demikian pula wahyu Allah kepada Nabi Daud alaihi salam. Hai Daud, mengapakah engkau menyendiri? Jawab Daud, aku menjauhkan diri dari makhluk untuk mendekat kepadamu. Itulah jawapan Nabi Daud setelah ditanya, apa tujuan dia menyendiri? Tujuannya untuk sebagai usaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Maka Allah berfirman, hai Daud, waspadalah selalu dan pilihlah untukmu kawan-kawan, dan tiap kawan yang tidak membantu untuk berbakti kepadaku, maka itu adalah musuhmu dan akan menyebabkan keras hatimu serta jauh daripadaku. Nasihat yang serupa sebagaimana yang diwahyukan kepada Nabi Musa, maka seperti itu jugalah yang diwahyukan kepada Nabi Daud, pesan yang serupa tentang musibah akibat buruk daripada persahabatan dengan orang-orang yang boleh merosakkan. Lalu bagaimana sikap kita dalam situasi dunia zaman sekarang ini? Bagaimana nak merealisasikan pelajaran tasawuf ini? Bagaimana dalam suasana kehidupan hari ini, masyarakat yang terumbang-ambing, yang bermacam-macam, bagaimana? Ada dua perkara yang perlu kita fahami. Bergaul dengan bersahabat lain. Bergaul ini kita bermuamalah, berurusan dengan manusia, itu tidak mengapa. Bersahabat ni rapat, kawan sungguh. Inilah yang disuruh pilih. Nabi menyebut al-maru ala dini khalilih, falyanzur ahadukum man yukhalilhu. Seseorang itu berasasan kepada gaya hidup sahabatnya, orang yang didampingi olehnya. Maka hendaklah seseorang itu melihat siapakah orang yang didampinginya itu. Pasti terpengaruh kita ini. Jadi sekarang janganlah orang tersalah faham. Kalau gitu, tasawuf menganjurkan kita jangan bersahabat dengan orang jahat. Kita nampak pada pandangan kita lah, kehidupan hari ini banyak dah apa sedap pada kita lah. Kalau gitu duduk rumah sudahlah. Perlu dibezakan. Muamalah lain, kita berurusan bahasa beli barang, itu muamalah. Adapun bersahabat, ni kita bawa balik rumah ni, bawa pergi ke mana-mana ni, ni kena tengok, kena pilih, kerana inilah yang akan mempengaruhi. Ada muamalah, bergaul itu biasa, itu sistem kehidupan. Jadi janganlah sampai orang salah faham terhadap perkara ini. Akhir sekali tak gaul dengan orang, senyap duduk rumah, tak mau bergaul dengan orang. Itu sistem kehidupan kita. Nabi Isa alaihissalam bersabda, jangan berkawan pada orang-orang yang mati. Pelik bahasa ni. Nak kawan-kawan ni orang mati. Jangan berkawan dengan orang-orang yang mati. Memang kita pun tak berkawan, tapi kenyataannya memang kita buat seperti itu. Lalu siapa orang-orang mati menurut Nabi Isa? Nescaya mati hatimu
Akibatnya, kesannya, hatimu akan sakit, hatimu akan mati kalau engkau bergaul dengan orang yang mati. Ketika ditanya, siapakah orang-orang yang mati itu? Ternyata ini merupakan kata-kata hikmah. Siapa sebenarnya orang mati ini? Jawabnya, mereka yang rakus kepada dunia. Orang yang tamak, orang yang rakus kepada dunia, mereka ini diibaratkan sebagai orang yang mati. Maka bergaul rapat dengan mereka ini pasti merosakkan hati kita. Kalau begitu, teman yang bagaimana yang sepatutnya kita cari? Ternyata pertanyaan ini pernah diajukan kepada Nabi. Ayyu julasa'ina khair? Manakah orang yang paling baik untuk kami dampingi? Sahabat pernah tanya Nabi, ciri-cirinya apa untuk kami dampingi? Jalis ini orang yang selalu kita dampingi dia, yakni sahabat rapat. Siapa orangnya? Maka suatu riwayat menyebut, man zakkarakum billahi ru'yatuh. Orang yang kau tengok, kau lihat kepadanya itu mengingatkan engkau kepada Allah. Kau jumpa dia, dia adalah laluan untuk engkau semakin ingat kepada Allah. Dalam tasawuf ini dinamakan rabitah. Satu sifatnya, orang yang kita lihat kepadanya mengingatkan kita kepada Allah atau memperkuatkan ingatan kita kepada Allah. Wazada fi ilmikum mantiquh. Orang yang bicaranya itu menambahkan ilmumu. Percakapan dia, pergaulan, bicara dia, seloroh dia, tak kira, dia menambahkan pengetahuanmu. Sama ada secara direct, langsung, atau secara tidak langsung, tapi menambah pengetahuan, menambah kefahaman. Itu sifat yang kedua. Yang ketiga, wa raghabakum ilal akhirati amaluh. Orang yang amalnya itu mendorong engkau kepada akhirat. Tengok cara dia beramal, kita perhatikan cara dia beramal, mengingatkan kita kepada akhirat. Bagaimana tekunnya dia, ikhlasnya dia dalam beramal. Ternyata bila kita tengok dia buat semua ini, mendorong kita untuk terus mengikutinya. Inilah ciri-ciri yang dijelaskan oleh Nabi tentang orang yang paling baik untuk dinampingi. Tengok ke dia, mengingatkan kepada Allah, bicara menambahkan ilmu, dan amalnya menjadikan kita cenderung kepada akhirat. Pilihlah yang seperti ini. Tapi kalau tengok ke dia, jadi kau hilang adab kita, kau dengan dia jadi hilang puca kita, dia kau mongoh kita, kena tengok, kena hilang 10 kali. Jadi kau bengih kita, hilang sopan santun kita, hilang adab kita. Kau dekat, kau jadi, kau buat, kau jadi ni, kau ni, kena tengok. Kena tengok semula. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang sangat aku khawatirkan terhadap umatku ialah kelemahan dalam iman keyakinan. Yakni yang paling ditakuti oleh Nabi, penyakit yang menimpa umatnya, yaitu yang melibatkan lemah keyakinan. Itulah yang paling dibimbang oleh Nabi, berkait dengan keyakinan. Ternyata kemerosotan nilai keyakinan sesuatu yang sangat dibimbang oleh Nabi SAW. Nabi Isa alaihi salam berkata, berbahagialah orang yang perkataannya zikir dan diamnya berfikir,
dan pandangannya perhatian. yakni pandangannya perhatian dengan erti apa-apa yang dilihatnya itu semuanya menjadi ibrah, pelajaran. Dia menyaksikan peristiwa, melihat kejadian, semuanya itu diambil intibar. Inilah ehwal-ehwal orang yang baik, yaitu orang yang percakapannya itu mengandungi makna zikir atau ada kebaikan padanya. Kalau dia diam pun tak diam saja, pikirannya hidup berfikir, ingat, merenung. Dan kalau dia melihat sesuatu, menyaksikan sesuatu, menghadapi sesuatu, semuanya dia ambil intibar. Inilah orang paling baik. Sesungguhnya orang yang sempurna akal ialah selalu membetuli dirinya dan selalu bersiap beramal. Orang yang paling cerdik, inilah sifatnya. Orang yang selalu bermuhasabah lalu membetulkan dirinya. Dalam bahasa yang mudah, orang sedar diri. Dan orang yang beramal sebagai persediaan untuk menghadapi kematian. Ini orang paling cerdik. Barangkali kecerdikan itu pada pandangan kita lain. Manusia mengukur kecerdikan ini bermacam-macam menurut persepsi yang berbeza-beza. Ada orang mengukur dari segi ligak tak ligak cara dia berfikir itu. Putus alang ke tak putus alang, pandai tak mesti apa ni, belik orang ke. Ia kursi tu cerdik tak cerdik, pandai tak, licik tak. Ada orang mengukur dari segi keluasan informasi dan maklumat. Banyak dia tahu tu, banyak orang cerdik lah tu. Macam-macam menurut persepsi masing-masing. Tapi dari neraca kenabian, siapa orang paling cerdik? Ini yang disebutkan. Samalah seperti yang disebutkan tadi. Pertama sekali, orang yang sedar jiwanya. Orang sedar jiwa, sedar hatinya, yaitu orang yang selalu muhasabah, merenung nasib dirinya, lalu memperbaiki kesilapan. Dan yang kedua, orang yang beramal, bekerja sekarang untuk dipungut hasilnya di hari-hari yang akan datang. Yakni orang yang membuat persediaan untuk menghadapi sesuatu, bersedia untuk menghadapi sesuatu yang akan datang, yaitu kematian dan hari akhirat. Inilah orang yang paling cerdik menurut neraca kenabian. Tak kiralah dia hanya lulus CJ ke, ada BA ke, master ke, PhD ke, tak kisah. Tapi kalau ada peringkat-peringkat seperti tadi, ada master, PhD, tapi tidak ada sifat ini, dia tetap dinilai sebagai orang yang tak berapa cerdik. Nak kata bodoh, tak bodoh lah, tapi tak berapa cerdik. Berbekal untuk menghadapi hari kemudian sesudah mati. Orang yang mencari bekalan untuk itu, bersedia untuk itu, mereka inilah orang yang paling cerdik menurut neraca kenabian. Sahal bin Abdullah At-Tustari radhiyallahu anhu berkata, Sahlu ini merupakan salah seorang ulama ahli tasawuf yang sangat terkenal. Beliau ini dilaporkan umur beliau ini belum 10 tahun sudah menghafal Al-Quran. Belum 10 tahun. Dan umur sekitar 10 tahun lebih sikit sudah konsisten istiqamah melakukan qiyamul lail. Ini Sahlu bin Abdullah At-Tustari. Kita nak mati esok sekarang pun nak jadi molek lagi. Tak pun nak jadi molek. Tapi Sahlu ternyata sejak dari kecil sudah menghafal Al-Quran dan sudah istiqamah dengan amalan-amalan yang sukar seperti itu. Qiyamul lail. Tokoh ini terkenal dalam sejarah hadis sufi. Dia, antara kehebatan dia, murid beliau ini penuh sekali
diajak oleh beliau ini supaya terus ingat kepada Allah, menyebut nama Allah. Murid beliau ini bila balik ke rumah, ni murid beliau ni, tak guru lain cerita pula. Bila dia balik ke rumah, tiba-tiba batu giling tu, lesung tu, buat ngisar ni, orang duduk bahagian atas tu terjatuh kena atas kepala dia dan berdarah kepalanya, luka. Jadi bila luka, yang herannya darah yang mengalir itu menulis kalimat yang sangat mulia, iaitu Allah, Allah, Allah. Seperti itu. Jadi oleh kerana sudah masanya waktu Isya, kita berhenti setakat ini dulu dan kita akan sambung pada minggu-minggu yang akan datang. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.